Gambegre constituency-na nambatgipa MLA-kosa chinga nangnika inenba Saleng A Sangma Turani MP agananga. Garo Hills-ni chibana re·enggipa biaprangona a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma re·ange nipilanga. Garo Hills-o chibananirangko champengna gita maming ja·kurangko re·ja inenba Turani MP mijalsani bako paragata. Meghalaya a·doko donchipenggipa koila a·kolrangko bakan kamrangko a·bachengatgenba kam ka·angpilgen ine mijalsani bako talatanga. Saganiko rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborangna. Koborangko na·simang salantian ia A·chik Koborrangko knasona man·enga. Koborangko an·ching da·o joknengkuna. Gambegre Assembly Constituency-ni manderangna dangdike on·na gita ua nambatgipa dilgipakosa nangnikenga ine Gambegreni gitcham MLA aro Turani MP Saleng A Sangma mijalsani bako aganangaha. Gambegre by-election-na Congress dolni candidate-ko seokani gimin talatanirangko indake on·engan. Iani gimin ua an·tangde constituency-ni manderang aro dilgiparang baksa agangrikchenggen. Aro agangrikchengani ja·mansa sako seokgenchim aro sako namnikbatgenchim aro badia dilgipa kam ka·na gita kragipa ong·genchim iani giminsa kamrangko ka·gen ineba aganangaha. Angni kam watani ja·man anga angni manderangna dangdike on·na gita nambatgipa dilgipakosa nangnikenga. Aro manderangko simsak nirokna changgijagipa mandekode nangnikja inenba Saleng A Sangma mijalsani bako aganangskaha. Saleng A Sangma Gambegre constituency-o ru·uta bilsirangonin ba salrangonin MLA ong·baenggipa ong·a aro jolni manderang uko bilongen namnika inenba ua an·tangan aganangaha. Gambegre by-election-na NPP-ni gita Chief Minister Pa Conrad K Sangmani jikgipa Mehtab Chandeko susatna tik ka·ani gimin sing·sanianirangko dakon. Dilgiparangko seokanide jekoba susatna gita man·aia. Indiba Gambegre constituency-o darangba ugita dake manderangna dangdike on·na gita man·janaba donga inenba Sangma aganskaha. Anga Gambegre constituency-ni manderangko da·oba nirok sandiangkugen aro uamangba angna ka·saangkuaigen inenba Turani gitalgipa MP mijalsani bako aganangaha. Gambegre by-election-ko ong·atani gimin Election Commission-ni gita mamung parakatanirangko dakkujaoba, pilak political dolrangan da·o candidate-ko susatna biming minganirangko niksamsona man·engaha. Aro apsan daken da·o Congress dolrangba ia candidate-ko seokani gimin ja·kurangko re·na kamrangko ka·engjok inenba aganangaha. Bang·gija salrangna skangsan ong·atanggipa Lok Sabha election-o Congress dolni candidate Saleng A Sangma, NPP-ni candidate aro Turani gitcham MP Agatha K Sangmako 1,00,055 vote-rangchi amenba gitalgipa MP-na seokako man·achim. Aro MP-na seokani ja·man ua an·tangni MLA ong·aniko resignation letter-ko on·angani ja·man da·o ia Gambegre constituency-o by-election-ko ong·atna nangskao ga·akengachim. Minggipin kobor, Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprango chibana re·ani ba·a rongrapani obostarangko nikna man·engon, mijalsani bako West Garo Hills ajani chibana re·enggipa namjabate neng·nikanirangko man·enggipa biaprangona Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma a·sel ong·giparangko nirokna ba centre-rango donggiparangna dakchakanirangko on·na re·angaha. Ia tomaniko ong·atani somoio ba uamangni re·angani somoio Selsalani MLA Arvingston Marak baksana gipin dingtang dingtang officer-rangba ia tomanio bako ra·aha. Sukrobar salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma West Garo Hills ajani Silkatta, Haripur aro Namabila songrangona re·ange chibana re·enggipa biaprangko nipilaha aro chibanachi neng·nikanirangko man·enggipa ba chagrongna nangenggipa manderangko grongenba uamangna nanga dakchakanirangko on·na ku·rachakanirangko on·angaha. Ia songrangona re·ange chibana re·anirangko niani somoio ua manderangni neng·nikanirangko ma·sienba dakchakanirangko on·gen inenba aganangaha. Ia joranga chibana re·anirang da·o feet 5 6 mangni gita gadoangahaba tangdoangaha, aro chibanachi neng·nikanirangko man·enggipa manderang sak 30,000-na baten nokdangrang neng·nikanirangko chagrongna gita nangtokenga. Ia pilak biaprango nokgri jamgri ong·gipa manderangna District Administration taraken ja·kurangko re·e relief camp-rangko on·aha aro neng·nikanirangko man·enggipa manderangna pilak nanga dakchakanirangko on·aha inenba paragataha. Iana skangba anga dingtangmancha District Administration baksa agangrikataha. Aro uamang nanga gita ja·kurangko re·e dakchakanirangko on·na na·simangna kamrangko ka·jok inenba ua aganangaha. Ia chibana re·enggipa biaprangona re·ange nianio bang·a biaprangon neng·nikanirangko chagronga ine ua an·tangan nikahani gimin nangchongmotgipa dakchakanirangko bakan sokatba nok ineba aganangaha. Obostarangko namedake nirikenba banoba maiba kena nangani aro dakchakanirangko nanga ong·ode, chingna bakan uiatbo, chinga ia nikgipa biaprangona taraken kamrangko ka·gen ine uiataha. Ian ong·telaigipa a·selrangsa ong·a ine janabatengon nangchakea man·gipa nokdangrangna pilak nanga dakchakanirangko on·anian mongsonggipa daito ong·chongmota inenba aganangskaha. Chibima sepangrango donggipa manderang mongsongbate kenchakna nanganirang bang·bata, uni gimin chibima sepangrango donggiparangde salwalan mikrake dongchina aro simsakchina mikrataha. Bilsiantian Garo Hills-o chi bana re·anirang chi neng·nikanirangko chagrongna nangenga ong·oba, chi bana re·anirangko champengna maming ja·kurangko re·ani dongja inenba, Turani gitalgipa MP Saleng A Sangma a·dok aro maming sorkariko matnangataha. Iani gimin kobor ra·timgiparang baksa agangrikengna, bilsiantian Garo Hills-ni a·kawe jorango chi bana re·anirangko an·ching niksona man·enga, aro iarangko champengna maming ja·ku re·anirangko da·ona kingkingba nikna man·ja inenba Saleng A Sangma Meghalaya a·dok sorkariko matnange aganangaha. Chi bananirangko champengna gita maming sorkarioniba maming project-rangko ra·gatanirang dongja ine an·tangne nikenga. Chinga chi bana re·anirangko champengna gita nanga gita ja·kurangko re·na gita nango ga·akachim. Aro ia chi bana re·anirangko namatna man·ahaode, jolo songdongenggipa manderang neng·nikani chagrongna gita nangjohachim inenba aganangaha. Garo Hills-ni a·kawe jorango da·o sak 30,000 bate neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga. Aro nokgri jamgri dingtang dingtang center-rangosa dongna nangtokenga inenba Saleng A Sangma aganangaha. Garo Hills-o bang·bata manderangan game ge·e cha·giparangsa ong·a ine ua talatanirangko on·engon, Garo Hills-o da·onan gama ge·ani karkanarang ge·saba dongkuja, aro Baljek Airport-ko nokdongaoni da·o baditaba bilsirang ong·pilengahaoba, ia airport-ko da·onan chalaina maini gimin man·skaja inenba Turani MP mijal salni bako singdona a·bachengskaha. Garo Hills-o an·ching namkala skul aro college-rangkoba dongkujani gimin, chatro chatrirang gipin a·dok aro gipin songrangonasa re·ange poraina nango ga·akskenga, iarangko nirokata ong·ode, nambatgipa chol ong·genchim ineba aganangaha. Minggipin koborko niengkuna. Central Mine Planning and Design Institute Limited, CMPDIL, Meghalaya a·doko galchipe donenggipa koila a·kolrangko taripilangna ba kamrangko ka·chakatangpilna ja·kurangko re·anggen ine mijal salni bako report-rangko man·soaha. Ia dambri a·kolrang ba mine-rangara jekai koila a·kol ge·gni aro damgnide koila a·kol ong·gijagipa ong·skachim. Ia nikgipa koila a·kol ba ia nikgipa a·kolrangko tariangpilna gita July-ni 5 tariko tomanirangko ong·ataha. Ba ia nikgipa biaprangko namerike nipile report-rangko ra·angna gita uamang tarianirangko dakenga. East Jaintia Hills a·jao 20,020 koila a·kolrangna baten ia biapo donchipe dongiparangko nikna man·enga. Jean ia biapo kamrangko ka·atna man·ahaode namgnirangko ong·atna man·genchim. Meghalaya a·doko mongsongbate koilarangko chona gita a·bachengani somoio koilarangko on·anio bang·en neng·nikanirangko ba a·arangko ra·anio neng·nikanirangko nikna man·bata ineba ia project-ko chalaina singgipa dolrang talatangaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsoskani pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parate on·atgen. Pilakko mitela.